Singena lo hlobo ke namhlanje Saturday 30 July 2022 lusuku loncokola ke uSaturday lusuku apho sihlale phansi sidiza amahlebo xa sithetha ngezinto ezifundisanayo ezikhuthazanayo ezakhanayo namhlanje sincokola ngomba wamaphupha ndifuna uyithela chukela namhlanje lena namhlanje sicacisa amaphupha amabini ahambe ababhida abantu ukuphupha amasana nokuphupha abantwana sizabe sincokola ngaloo nto ke namhlanje phambi kokuba singene ke kwincoko namhlanje sibulela wena mntu othe gqolo ube uphakathi kweli khaya ubukele iividiyo zalapha kwavusilanga you comment you like and share siyanibulela abantu abadala asikabi naxesha ke loba khe siyofunda ii-comments we apologize for that ayikoba kutheni either than ukuba busy nje kancinci kodwa kuzawude kulunge suyeka ke wena ukhomenta iyawuthi lo mini xa inkosi ivuma sizawubuyela ke kuzo ii-comments ndisayichaza ke uba ilizwi liseyingxaki abantu abahle kodwa ke masinyamezelane into yokuqala ke leyo eyesibini ngulamba wabantu ababhalisele ukuzofunda ngamayeza ifomu yavala ke namhlanje ukuqala ke Monday sizabe sifaka abantu kwi-WhatsApp group abo babhalisileyo so that Saturday siqale isikolo natso ke i-announcement esibini eyokugqibela ke announcement wena mntu ofuna u-order amayeza i-email lapha ekhaya kusetyenziswa yona ne-cell number la 079 uzawulunga unengxakana nje okwangoku uye wathintini zibona into zeteknoloji akasebenza kodwa ke sibhizi naye wena mntu ubhalile ungapeniki izawubuya ifowuni ekukhandweni sizijonge zonke ii-messages onazo wena mntu othi ufuna uthetha nobhele mhlawumbi ufuna uhlalutyelwa amathongo unazo nazi zinto ziyakuleqa ingaske uncokole nomntu kutshiwo ukuthi ithini into ekuleqayo uyayibhukisha ke isession ye-1 hour eyokugqibela ke kudala sinto okugqibela abantu abafuna uhlola ke mhlawumbi namntu othi ufuna uhlola ngamathambo ukhona umama esisanduqalisa usebenzisana naye uyahlola wena wenza i-booking so that la mama simxele uba zikhona i-booking ezinga ngemini ethile kusetyenzelwa ke apha eKids Beach uyabona ke le nto ithi calendly.com/vusilanga yile uyisebenzisayo xa ufuna ubhukisha i-appointment ufuna uncokola naye ubhele nantso ke intshumayelo masiyeke singene kwindaba yanamhlanje yamaphupha nathi masichaze ngamaphupha amaphupha la lento uvuka nayo yindlela oboniswa ngayo ofundiswa ngayo okrotyiswa ngayo ngabantu bakowethu yiloo nto kufuneka ikuhluphe into yoba uthi amaphupha awuvuki nawo yiloo nto ufuna uba into yamaphupha uyilandelele kuphinde kubaluleke ke kwinto yamaphupha uba ingaske kubekho umntu omthembileyo okuhlalutyela amathongo akho ingaske ibe ngumntu omnye if possible 2 or 3 umntu okwazi ugcina ipattern yamathongo akho athi eli lifana neliya uyayibona mos xa ubhukisha i-appointment apha ekhaya sesifune at least 3 to 5 sizokwazi ubona nathi le pattern xa sikutolikela into ohlalutya amathongo ke isisiphiwo not le nto uba umntu athi hayi yinja hayi ngabantu abadala you need to talk about lonke liphupha uba liqala apha ithi le nja kwathemva koko kwenzeka into ethile akunike umntu ipicture ephelele engathi hayi uleqwa zizinja ambosela kokwenu xa bekutheni ukuhlalutya amathongo that's why sisithi esisiphiwo umntu nje buliqala nje ikhona enye into emkrobisa masithi yima into ethile ibindawuni ngoku busithi ibimnyama okanye ibibomvu libithe lo mntu ebeme eleft okanye erayithi yakho lowo mntu ngumntu onesiphiwo sohlalutya hayi ngomntu omamela nje ii-key points atolike loo nto nantsi ke le nto sincokola ngayo yala maphupha mabini la esifuna ukuncokola ngawo kuba yinto ehambe iyelelane sithi the emphasis yi-context kweli phupha bekusenzeka ntoni siqale ngamaphupha amasana uyabona ke xa usithi emntwini
ndiphuphe ndinikwa usana. Impendulo ithi sisilwane. It is true, but we need to talk about the context. I-context iyakwazi ukulijika iphupha, i-meaning. Amaphupha afana namayeza. Sithi emayezeni umavula kuvaliwe uyasetyenziswa ukukuvala. Repeat. Umavula kuvaliwe liyeza lokuvula intlahla nalapho bese kuthiwa uvalelwe khona iinto zakho. Umavula kuvaliwe uyakwazi uba avulele izinto ezimdaka naxa wena ubusithi uqinisiwe. Amaphupha ke anjalo. Le nto iya e-left iyakwazi ukuya e-right depending on i-context. Ukuphupha unikwa usana, uncancisa usana, ubeleke okanye ubelekiswa usana. Ukuphupha usana lukusinda, lukugabhela, lukuthwelethela. Ukuphupha usana olumdaka, leyo sisilwane. I-context ke ayikwazi uba ngenye indlela. I-context olu sana olunikwayo lumdaka lukugabhelayo, that make i-context loo nto iyodwa nje. Sisilwane eso, yinto oyinikwayo ezawuhamba nawe ikwenzele isichitho mgqwaliso isimnyama ungathandeki. Ifuna ke loo nto uyimele ngeenyawo. Izawuba yiyo namhlanje, izawuba ngamaphupho olala nabantu kungekudala, kuba zihamba zonke. Elo sisilwane. Kukhona ukuba uvuke ingathi ubuphiwa usana. Depending on ubuclean be-context, usana is a gift. Ukuba uyalibalisa eli phupha uzawuthi umntu yintoni le ubhizi yiyo right now, yintoni le usebenza kuyo olinde ii-results zayo. Omnye uzawuthi bendibhale i-exam, omnye uzawuthi bendiye kwi-interview, omnye uzawuthi ndizama uqala ibhizinesi. Loo nto iyiyo, it means iyaphumelela, iza isisipho osiphiwayo. I-gift iya nge-context ke ba olu sana ulunikwa ngubani. Ithini imeko onikwa olu sana phantsi kwayo, itsho ke ngoku olu sana ibe sisipho. Lusana olo. Siye ebantwaneni. Xa sithetha ngamasana ke iba ngoo-under 5. Abantwana izawuba ngaba sebehamba phaa bebaleka phaa esitratweni. Abantwana, ukuphupha umntwana. Umntwana uyinto ethunywayo. Kude kuthiwe xa uphupha umntwana uphupha isithunywa. Abantu ke kuba sebengamakholwa, isithunywa ngabantu banamaphiko oobanibani, ooGabriel. Isithunywa ngumntu othunywayo. Sithunywa eso ngumntu ozise imessage kuwe, ngumntwana lowo. Iya nge-context ke ukuba bekusenzeka ntoni kweli phupha linomntwana. Uyakwazi bibe ngumntu ohamba nawe. Lo mntwana xa uvuka awumazi ebusweni uba uzawuthi unjani, kodwa bendihamba nomntwana, bendinqumla amathafa, kukho lo mntana ndihamba naye. Kodwa ndimkhumbuli ngoku. Sisithunywa eso, uthunywe ukuba azokugayida, azokuxelela, azokuthini-thini. Kwamntwana lo, depending on i-context, uba nguthikoloshe umntwana. Ukuba uleqwa ngabantwana emaphupheni, ngothikoloshe abo. Ukuba unengxaki nabantwana emaphupheni, ngothikoloshe
abo. Eyona nto besizama ukuyi-emphasize ke namhlanje yi-context emaphupheni. Masingalithathi iphupha ukuba lingu-one size fit all, Camagu.